Iqnan khawf tiqpov, aqdui-euq maernmr aqyuif aqnyir Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer tiqpov dawqcawq par puq lar ma. Mirnan iqnan mqmaq maqbyav zarzir povlar parlar-eu maqbaw-eu Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer joer-eu lafkhoer dzawgeuf mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq tiqjawr-aer maqpar lar. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq oe-ir-euq maqbaw-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq cawv-ir-eu maqbaw-a. Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq-aq aqmyanluf zifluf mae. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq dawq zifluf lar laer ya aer-euq nar, iqnan mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daef-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer taef-aer maqngeur-eu aqkar mqtav-euq mirkhanq-anr keuvni Miqyaer-euq dawq heu zifluf mae. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni Miqyaer-euq dawq-aq zif mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan khawf tiqpov aqdui joelar-euq lafkhoer yawbae aqduimaf nae yagaq dzeur yaf-eu jan-eu jeq garkawv laer aer gar tafler-awr nae, iqnymr khawf nyiq tiqpov Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae jan-eu jeq garkawv-anr tafler-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr lar ma. Jan-eu laer aer-eu jeq-anr tafler-awr, iqnan aqdui aqjox-aer janluf-eu le laer narhaq mawf mir-a. Ardanqbae, jan-eu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr, iqnan aqdui aqjox-aer janluf-eu le. Iqnan aqduimaf Kalizaq geuftaq-awr yawdaef daefluf-eu aryamq heu yamq arlawr heu lawr-euq lafkhoer yahaw ghae ngae tiqjawr-aq, jan-eu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, khaqmae nae taef-aer jan-eu tsawrhaq deuq jawr-eu garkawv yamawr-eu ma. Teumirnae heulof-aer aqduimaf-anr narhaq mawf mir-a. Khaqmae nae janluf-eu le lor, yawbae tiqdawq. Nyiq dawq tiqdawq, uqduq nae janluf-eu le lor. Smr dawq tiqdawq, nawq-eu ngaq-eu bafpu nae janluf-eu le lor. Oeq dawq tiqdawq, nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawvluf nae janluf-eu ma lor. Heu oeq dawq-anr aqdui yahaw ghae ngae tiqjawr-aq, aqjox ghae nga laer aernar, khaqmae nae jan-eu, khaqmae nae jan-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, khaqmae nae jan-eu ghawqmyani jawr-a. Mirtsaq khoertav Kalizaq ma laer aertaq nae, khaqmae nae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqcar car ngae taef-aer, Miqyaer-anr jaceuq-eu car ngae taef-aer, Miqyaer-anr gaq-eu janrgeuf-eu, Miqyaer-anr gaq-eu janrgeuf-eu ghawqmyani jawrluf mae. Aqduimaf ya aer nar, Miqyaer-anr gaq-eu janrgeuf-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, car-eu naqba, car sanqbof-eu lafkhoer naqba 78-anr aertaq mae-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq ni ngar khaqmae tiq her mae tsofmawf-awr laer car-awr laqkhaq caer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq ni ngaq khaqmae tiq her mae tsofmawf-awr. Aerkhawf, khoerpov ca-awr jir nar, khaqmae tiq her mae maqpar tsofmawf. Miqyaer jaceuq gharduq, Miqyaer nae yawdaef bidaef naeqlaf-eu guiqlanq-anr noeqmawr-awr nae, guiqlanq huiqmya Miqyaer-or, nawq nae bidaef naeqlaf-eu, guiqlanq huiqmya Miqyaer-or, nawq nae cawba ngaeqghae naeqlaf-eu, guiqlanq huiqmya Miqyaer-or, iqnan ngaq ha yadzaq yadawr, guiqlanq huiqmya Miqyaer-or, ngaq ha irgar lavgar nawr sheuqghae naeqlaf-eu, ghawqmyani ngaeq-eu, noeq-eu tsawrhaq deuq maqmya. Teumirnae, heu-aq, Miqyaer-anr jan ma laer aer khawf, khaqmae nae jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf mae. Uqduq nae jan-eu tsawrhaq, uqduq nae jan, aqjox-aer gar aer la. Uqduq nae jan-eu tsawrhaq laer aer-aq, aqcawq mawr gar taef-aer Kalizaq janrgeuf-awr, maqmawr gar-aq, yawqha-euq nuikhanr nuinoeq geuf mae. Uqduq nae geuf-eu, uqduq nae jan-eu, aqcawq mawr ngae taef-aer, Kalizaq armur-euq maeqshi taef-aer, maqngeur nar aqcawq Kalizaq mawr ngae taef-aer jan-eu janrgeuf-eu, heu-aq uqduq nae, khoerlof maqmr nar maqgeuf nya-eu jeq-a, khoerlof maqngaeq nar maqpyeuf nya-eu jeq-a. Aqduimaf-euq nuima-euq lafkhoer nuinoeq heu mq-anr nae uqduq nae jan-eu tsawrhaq deuq khawf ghawqmyani jawr gar yamawr ma. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 23, 20, khoerjeq 21, 23-euq lafkhoer gui ghae nar, aqduimaf garkawv heudeuq mawrlar-eu mae. Khoerngae Yeqsur Kali aqjeq aernaeq nga. Yeqsur aer, Ngaq-anr Sanqpaq-or Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq dawqtawvluf, mqtav mirkhanq-anr ya urle-eu maqngeur-a. Teumirnae heu-aq, uqduq nae jan-awr, aqcawq-euq maeqshi Yeqsur Kali-anr jan-eu janrgeuf-eu Sanqpaq-or, arlawq ghawqmyani ngaeqluf mae. Dawqtawvluf Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer ya urle-eu maqngeur-a. Bafpu nae jan-eu smrdawq tiqdawq. Bafpu nae jan-eu-aq, aqjox jan gar aer lar. Bif-awr damq-eu jeq, mrcaw sharcaw-eu jeq, aqcawq naeq-aer gm-awr myav bimawrni mr-eu jeq-anr laqkhaq caer-awr nuikhanr shir mae. Mrcaw sharcaw naeq-eu khoerjeq ya baf nga jer nar khoerjeq baf, khoerjeq ya mr nga jer nar khoerjeq mr, khoerjeq ya dov nga jer laer nar khoerjeq dov. Heu-aq, bafpu nae mr-eu, bafpu nae jan-eu Kalizaq. Aerkhawf, smrmuiq smrbaw pyeuf-eu yaqguq tiq ghaq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngaq-anr nawq-eu maeqnan bi cantae lar naeqlaf-awq. Ngar khawf tiq ghaq cantae lar ma. Khoerngae Yeqsur Kali-aer, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq aqjox jav-eu garkawv, zaqguq pyeuf-eu smrmuiq smrbaw aqda khoerghaq-anr aernaeq ngae, Ngar byanjir ma. Byanjir ma. Smrmuiq smrbaw aqda yaqguq khoerghaq-aer. Khoerngae Yeqsur Kali-aer, Nawr-aq mqtav mirkhanq nae arjaeq maqpar kaq nga tov mar-iq. Nawr-aq mqtav mirkhanq nae arjaeq maqpar kaq nga. Aerkhawf, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 19, yawzaq 20-anr nae 21-eu lafkhoer, Yeqsur Kali aernaeq, Nawr kharjav-eu jeq anqdzae jir-awr, shaqzaq zanqzaq deuq-anr bifnaeq jir-awr, nawr-aq ngaq-euq maeqnan cantae lar-awq. Khoerngae, zaqguq pyeuf-eu smrmuiq smrbaw aqda khoerghaq noeqshaq ler mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui bafpu nae jan-eu jeq-aq, maqzif-a, maqgmq-a, nuima-euq lafkhoer shaqzanq anrlar nya mae. Oeqdawq tiqdawq, nuima saflar ghaq dawqtawvluf nae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf-eu lafkhoer, Miqyaer-euq nuikhanr shirni pov-awr mr-eu mae. Tsawrhaqzaq geufmawf-eu tsawrhaqzaq nuikhanr shir-eu khoerjeq-anr noeq-eu maqngeur. Tsawrhaqzaq nuikhanr maqshir-eu khawf, Miqyaer nuikhanr shir nar ngeur luf. Tsawrhaqzaq nuima maqtsaq-eu khawf, ngar mr-eu gar-eu deuq-aq Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-eu mae. Teumirnae aqgeu jeq yamr-eu lawr khawf, nawq-euq nuima nae, ngaq-euq nuima nae Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-eu, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr laejae-awr iqnan aqduimaf yamr mae. Jan-eu, nuima-euq saflar nae jan-eu. Teumirnae iqnan aqdui janluf-eu heu-aq, myavnuiv maqya mawr-eu jeq-anr aqdui jawr mae jav mae laer noeqtmq-eu lafkhoer jan-eu ma. Yawbae tiqdawq, nyiqdawq tiqdawq, aqdui-euq myavnae maqya mawr-eu jeq, Miqyaer-euq Jarlif-anr khar boftaq-eu lof-aer yawqjeq navluf jawr ma jav mae laer, nuima-euq lafkhoer nae noeqtmq-awr khaqduq ni jan-eu jeq ya anr mae. Aqdui-euq gharduq Miqyaer mqtav-euq mirkhanq jav mae laer aer gar aqjox-aer janluf le nar, aqdui tsawrhaqzaq deuq-euq gharduq, jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, Miqyaer mqtav-euq mirkhanq jav mae, jav ma. Nawr hawr-eu ngar aqjox janluf le. Maeqhu paw-eu pyeuflar-eu garkawv deuq-anr aqdui aqjox-aer noeqtmq-aer nae janluf le nar, Miqyaer-euq mirkhanq. Teumirnae Jarlif-eu lafkhoer aqdui tiqpov hawlar ma. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11, yawnyir 1-eu lafkhoer, Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 1, jan-eu jeq-aq noeqtmq taq-eu jeq aqdir pyeuflar taef-a laer, nuijan bimr-awr, maqya mawr-eu jeq-anr nuikhaq bicmq mae. Tov-aer mar-aer nawr maqya mawr-euq khoerjeq-anr nuima-euq lafkhoer nae nuima khaqduq ni janluf ma lor. Dawq heudawq-anr nae aqduimaf sharnoeq nae ya aer nar, haeq laer jav mae. Noraq-euq zir, Noraq-euq zir, Noraq-euq zir maqkeuvle minav-aer, Noraq-euq zir maqkeuvle minav-aer mirtsaq-euq khoertav ircuf danqpymq haw maeq lor. Heu-aq iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae, Noraq-euq zir-anr maqkeuvle-euq minav-aer, arhuba jawryaf-eu aryamq meuq lafkhoer, mirtsaq-euq khoertav ircuf danqpymq haw maeq lor. Nyiqdawq tiqdawq Noraq-euq garkawv nae tafler nae ya aer nar, tov-aer mar-iq, Noraq aqjeq ghae-eu laer Miqyaer-euq aerdawq-anr jan-eu la? Smrdawq tiqdawq, iqnan aqduimaf aqjox-aer janluf-eu le. Heu-aq sharnoeq paq-aer ghae mae. Maqkeuvlar-euq minav-aer, maqpyeuf dzeur-euq garkawv deuq, Miqyaer Noraq-anr aernaeq ngae, Noraq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq mae. Maqkeuvlar-euq maqpyeuflar-eu jeq pyeuflar mae laer aer-eu, Nawr-aq-euq zir-anr pyeuflar shaw-euq mae. Khoermirnae, Nawr-aq Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr, Miqyaer khaer-eu lof-aer Nawr-aq mr peuq-eu mae. Teumirnae, nuima saflar ghaq nae jan-eu jeq-aq, Nawr-aq lof-aer ghae-eu nuima yabi anr mae. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 7-eu lafkhoer laer aertaq, maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu maqya mawr-euq garkawv deuq-anr yanr daef-eu gharduq, Miqyaer Nawr-aq-anr dawq bif ngae, Nawr-aq narhaq geuf-eu khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Miqyaer-euq aerdawq-anr aqyawf narhaq-euq lafkhoer, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq zaqdeuq yabuq-ir ni, sarbao tiq lar tsov-euq mae. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer, Miqyaer-anr byaerdzae-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf ghawqcaev caev-awr, jan-eu baqdanae Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr za-euq mae. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr Nawr-aq aqyawf za mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu laer aer-eu jeq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu, Miqyaer-anr byaerdzae taq-eu tsawrhaq deuq-anr dzawgeuf-awr, khoerdeuq nae ngaeq-eu dawq-anr aqdui ghoe-awr maqpyeuf nya. Nawr-aq, aqyawf sarbao ma janrluf ngae, aqcawq aqyawf-anr aer-eu mae. Gawqjawq yawgor aqjox janr nae-eu sarbao janr laer noeq nya. Nawr-aq-or, nawr-aq yawuq nga. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr khaertaq-eu dawq-anr Nawr-aq maqngaer. Iqnymr sarbao ma, iqmalavshav-euq lafkhoer canluf-eu gawqjawq uqduq janler-eu maqngeur. Iqmalavshav-euq lawrbaq-eu lawrjer khoergar jan-awr nae lafkhoer paw gheu-anr ghae taef mae. Aerkhawf, Miqyaer Nawr-aq aernaeq, nawr sarbao ma gawqjawq uqduq janler-awq. Miqyaer-euq dawq khoer-anr Nawr-aq jan-awr nae mrcaw-euq baqdanae, Jarlif-eu lafkhoer Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 7 lafkhoer aertaq, Nawr-aq paeqzaq yawqghaq yawqnavluf yabuq-ir mae. Teumirnae nawr buq-ir-eu jeq-anr zanya ni, nawr kakhof-eu jeq-anr zanya ni, Miqyaer nae aer-euq dawq-anr nawr yajan mae. Nawr maqjan le laer ngeur nar, iqnan Miqyaer-anr byaerdzae-euq, Nawr-aq-euq zir-euq lafkhoer Miqyaer-anr byaerdzae-euq tsawrhaq deuq lof-aer nawr durlar taef-a, ngar durlar taef-a. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan aqdui mirtsaq khoertav tiqghaq tiqyamq yawdaef daefluf ngae, myav-anr maqmawr, laf-anr maqyaq-eu gar maqmr peuq-eu jeq-aq, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr maqhageuf coer-eu tsawrhaq deuq pyeuf mae. Myav-anr maqmawr, laf-anr maqyaq gar maqhageuf coer-eu, maqjan peuq-eu, maqmr caw peuq-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae aer-euq dawq-anr maqnar hageuf-eu tsawrhaq mae. Tsawrhaq geughaq maqkaq, jan-eu jeq maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya. Maqngeur nar maqmr peuq-a. Heqbyaer-euq sanqbof lafkhoer arsaq saq Jarlif tiqcanr geuflar ma. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 6-eu lafkhoer aertaq-euq, jan-eu jeq maqanr nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer nuikhanr shirni maqdaef nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer aqdir jawr-eu garkawv hawr-eu aqyawf-anr kharpov-eu tsawrhaq-anr aqyawf guiqlanq bif-eu garkawv-anr yajan mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq nuikhanr shirni maqmr nya-eu khoer-aq, Miqyaer-euq yawsanr aqyawf-euq lafkhoer maqjawr-aer, Miqyaer-euq yawsanr maqghoe-eu baqdanae, iqnan aqdui Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-awr Miqyaer-euq nuikhanr shirni maqmr peuq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Nawr-aq Miqyaer-euq dawq narhaq-awr, Miqyaer-euq yawsanr aqyawf lafkhoer jawr gaqmr-eu baqdanae, Miqyaer nae aer-euq dawq heudeuq-aq yakeuvle mae, yapyeuflar mae laer jan-eu baqdanae mr peuq mae. Tov mar-iq uqshoe bav-aer dzeur yaf-eu oeqdawq-anr tiqpov par ir-awr dzawgeuf-eu smr dawq lafkhoer aqdui ir-awr nae arsaq saqyaf ma. Tov mar-iq iqnan nawr hawr nga, aqgeu jeq-eu nae Miqyaer-anr janluf-eu nya. Miqyaer-anr jan-eu janrgeuf luf-eu le. Tiq, khaqmae nae janluf-eu le lor. Nyiq, uqduq nae janluf-eu le lor. Smr, nawq-euq bafpu nae jan-eu le laq. Oe, nawq-euq nuima ghawrmawr saflar ghaq nae janluf-eu ma lor. Dzawgeuf-eu smr dawq lafkhoer aqdui hawkeuv lar ma. Jarlif-eu lafkhoer kharaer taq khar boftaq-euq yawqdawq navluf-anr jan-awq. Jarlif-eu lafkhoer kharaer taq khar boftaq-euq yawqdawq navluf-anr jan-awq. Nyiq dawq tiqdawq, Miqyaer-euq Jarlif-aq, yawqngaef-aer boftaq-eu maqngeur-a. Khar boftaq-euq dawqtawvluf yabyan lavjir mae. Smr dawq tiqdawq, Miqyaer-euq Jarlif dawq-anr maqjan nar, jan ma laer nawr aer-eu khawf, yawf ngaef mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq maeq gar, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq boftaq-euq gar ghoe-awr, nuima zifdan ni taq-awr nae, maqya mawr-eu jeq khawf, tiqnan-aq yamawr taef-a laer nuima-euq lafkhoer noeqtmq-eu jeq bi anr-awr, sarjax zif-eu lafkhoer, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer yawdaef daef-awr laer, aqdui tiqkawv lof-aer Jarlif dawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr narhaq luf-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.